لاباس على الغزالات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم بالفيديو اللي وعدتكم به البارح. المهم دابا انا لبست مكيت شويه بحال هكا، شي حاجه خفيفه زعما ماشي شي حاجه. المهم مكياج سامبل وزويوان. المهم مع المشيطه الجديده. كاين البنات اللي قالوا لي كتبينك غليظه من الوجه، ما عرفتش انا كنلقى عادي، ولكن في الكاميرا اصلا دائما كتبيني غليظه ماشي مشكل. لبست المهم باقي الدنيا مرونه، ما ديوش عليها البنات باسكو فريمون راكم عارفين مني البارح درت الشومبره من لهيه الوغ باقا الحاله يعني نفس النهار، راه ماشي البارح. انا بالنسبه لي راه دابا عاد لي ساليت وكملت لبست عليا باش نمشيو، سينو نتوما راه غادي تكونوا شفتوا ديك الفيديو البارح. ما علينا. لبست هاد الكسيوه ديالي ديال اكس اللي كنلبسها دابا وساعه كل عام، وزوينه كتصلح لاي مناسبه، سواء مناسبات سواء الخروج سواء اي حاجه. مشات بحال هكا سامبل وعندها الطبيلات، وخديت لي كولو حتى لقيت ديك المكازان تاع بون ولا شي حاجه ماشي بون ولكن بوني بون وقيله ولا ما نعرف سميتها. لقيتها وخديت هذوك لي كولو اللي كانوا في لافيترين اللي ما لقيتش ديك النهار، لقيتهم عندها وينين فنينه البنات لي كولو هكا اللي فيهم لي بوين. نتوما قلبوا على هذوك اللي فيهم لي بوين فيهم شي تدريجات بحال هكا. صافي البنات وعملت هذا البوط هذا صغير ممكن خديته من كيابي، وعملت لافيس ديالي اللي فوق ما كنديرها كتعجبكم البنات اللي كنت خديتها من كاس فوالا في الغوز، وماكيت اكسبري هكا شويه غوز. المهم دابا راه الليل، راه تقريبا الخمسة وانتم باقي ما شفتوش الفيديو ديال البارح اللي تكونوا نتوما شفتوه البارح يعني. المهم دابا نحمقكم يعني باقي ما تحطش، كنحط انا مع 6. فوالا حبيباتي غادي نمشيو نديكم معايا، غادي تشوفوا شنو المناسبه اللي غنحتفلوا بها وشنو الحاجه اللي واو اللي غنعملوها وفين غادي نمشيو اكزاكت وفين نحتفلوا بهذا النهار الزوين في حياتنا، وكل شيء داكشي اللي غادي نعملوه غادي تشوفوه معنا وغادي يكون زوين الفلوق. يعني نيزيتي با انكم تبقاو من الاول حتى الاخر، ما تفوتوا حتى لحظه باسكو اي لحظه تفوتوها يقدروا ما تعجبكمش الحال وتلاو راجعين من الاول يعني فوالا. المهم كلشي غادي يكون زوين ان شاء الله. غادي نشدوا الطريق دابا، بدا كيظلم الحال، غادي تشوفوا معايا بدا كيظلم الحال واخا ما يبان لكمش نتوما مي هنا راه بدا كيظلم الحال. فوالا غادي يكون الاحتفال في لاسواغي وانتوكا غادي يكون الليل وصافي. وهانتوما معانا سام دوبو اون فا فوار تيزابي فوالا اللي لا سام عمل لافيس ديالو مي راه دابا كان كيلعب وما مصايبش. فوالا لا فيستا ديالو هذيك اللي خديت له من شي فنه صراحه. كان عنده واحد الكوستيم اخر مشيت قيسته لقيته فات وعملت له الجين والتريكو تاع عاديه في البيض ماني لعاب ولا شي حاجه. جونتي كسميتو نعمل له سبرديله ولا باسكيت ولا نشوف الله سبرديله ولا باسكيت سبرديله ولا صبيبات ولا بوط، المهم نشوف على حساب. وانا باقي غادي نزيد عليا مونطو من الفوق هذا هي داكشي اللي غادي نجلس به ان شاء الله. يلا حبيباتي نشوفكم من بعد. البنات احنا وصلنا لواحد البلاصه اللي سبيسيال. سام غيفيتوا نصور لكم كلشي ان شاء الله. المهم هادشي زوين كنتمنى يكون باين لكم بوضوح مي بالريزيرفاسيون. هادشي عامر. شوفوا هذا اللي لابس بحال البيغات، شنو لابس البيغات نتوما واضن. استني هذا اسمه سام غيفيتوا ما وين غاز كاميرا. C'est un journaliste. الناس نصفتو سوي بابا سام Ok, merci. Bonsoir. Ouais. Il y a du monde là derrière. Sam, réveille-toi, tu vas voir ça. T'as rien vu alors? Vous attendez du monde ou pas? Non. Ouais, non. Bon, je vais pas vous mettre sur une place facile. En fin de soirée, ça va être. On va laisser les personnes. Ah, viens, Sam, regarde. Regarde, grand squelette. Regarde, gros squelette. Alors, Sam, il est là. Il vient de réveiller. Il fait froid. Attends, on va rentrer. Shahada. Yahada. Waouh. شو الستيل ديالهم. المهم السيستيمه ديالهم بحال لي بيغات البنات. واو هاد الغيستو خطير كيكون سبيكتاكل. المهم نشرح لكم كلشي ابخي. عندهم فين كيلعبوا الدراري ابخي لي زاكتيفيتي كيديروا لهم. واو واو regarde Sam. Bonjour. Ouais, ça va. Et vous allez bien? C'est restaurant, c'est une première? Non, c'est la première fois. Les
Les amis, chez nous, c'est un buffet à volonté. D'accord. On va commander les boissons. Vous avez les boissons sur le milieu. D'accord. Les toilettes, c'est là où il y a le grand énorme. Ok. Les scènes au-dessus des buffets et sur la grotte. D'accord, d'accord, Le buffet chaud, les entrées et au fond les desserts. d'accord. À droite, rôtisserie plancha et à gauche, paella pizzeria. D'accord. D'accord. On est trois, c'est ça? C'est ça. Oui, Les adultes et oui. Et après, si c'est son anniversaire, normalement, il n'y a personne d'autre. Normalement, vous l'avez Oui, dans le papier, vous. oui. Vous allez voir ça sur le papier, j'en ai vu. D'accord, parfait. Ça va, Poupouche? C'est bien restaurant? Je vais vous laisser prendre les boissons, regardez-moi. داكور المهم المنظر فن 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 الدنيا البنات الليل ولكن الجو هنا كيسطي اون توكا غادي نوريكم المنظر نوريكم كلشي داكشي اللي غادي يديروه. هاد الغيستو جايه في 94 كنظن سميتها شي حاجه فيغات وقيله كيديروا لي سبيكتاكل كيديروا كيلعبوا الدراري الصغار وكيعملوا لي زانيفرسير سبيسيال ودابا ساعات كيكونوا هنايا دي سبيكتاكل هكا وعندهم البوفي ا فولونتي وداكشي واعر بيان سور ماشي حلال تقدروا ولكن عندهم داكشي واعر نتاع الحوت وهذا لي كروفيت مشويين وكل شيء دي بيتزا الروز وشحال الواحد بلا الكاتو دانيفرسير بيان سور الواحد 35 اورو وقيله 35 اورو الواحد وبالريزيرفاسيون سينو ما تلقايش البلاصه وحنا ريزيرفينا اليوم حيت ما لقيناش غدا ايوا صافي البنات دابا نختاروا لي بواسو اللي غناخذوا ولكن غاليه لي بواسو ديالها وهذا راه ماشي داخله في ديك 35 يعني لي بواسو ابار مي مره في العام على ود الدراري زوينه وحتى الناس الكبار كيجيو يتعشاو هنا كيديروا لي زانيفرسير حيت لي زانيفرسير سبيسيال كيديروا لهم لي جو لي زاكتيفيتي كيديروا لهم يقلبوا على الكنز كيديروا لهم بزاف د الحاجات وهذا الريستورون على الفورما ديال الباطو ديال البيغات كلهم ديكيزي هكاك وبزاف د الحاجات المهم نصور لكم كلشي بالديتاي ديجا البنات الطبله هكا كتكون ولكن راه عامر انتو كيكونوا ديما هكا الناس بحال هكا كيعملوا دي سبيكتاكل هنايا هذا كان هنايا قبيله كان عنده 5 القراعي ولا ما نعرف ما الديكوراسيون غادي نصورها لكم مني نوقف البوفي عندهم هنايا غادي نصوروا لكم بيان سور عندهم بوفي هنايا هذا السخون اللي هي لونطري ديك لي زونطري لي الاكلات اللي كندفعوهم في لونطري شنو خدي هذا اليد و اللي هي كاين البيتزا والاخر المهم اللي هي كاين تواليت المهم عندهم هادشي مزيان زوين بزاف مي راه مزير الناس اللي حدانا راهم قرابين باسكو هادشي بلا ريزيرفاسيون خاص كاين بلاص زوينه ما علينا راهم كلهم ديكيزي بحال هكا الكوستيم ديالهم. Mesdames et messieurs, il faudrait déplacer véhicule qui est garé sur le bateau de notre voisin. Il s'agit d'une Mitsubishi immatriculée EK 611 VX. Le Mitsubishi immatriculé. المهم تبيله ديال العود اوريجينال بحال داكشي ديال البيغات كيديروا بحال هكا غيبير جو سي با الريستورون كيف سميتها هذه هي السميه ديالها المهم لو سيت ديالهم هو هذا مراد هو اللي ريزيرفا مراد هو اللي دار كلشي الوغ جو سي با غران شوز سي با غران شوز المهم هو هذا لو سيت ديالهم فيسبوك هذا ديال فيسبوك وقيله والسميه وقيله هي هذه اون توكا راه حنايا على مونت لا جولي بعيده ب 1 اور 20 ولكن الناس اللي ساكنين هنايا في 94 راه تجيكم قريبه راه هي ديروها في الجي بي اس وغادي تخرج لكم ايوا صافي والديكوراسيون راه مزيانه الغيسو هكا دايره من لهيه ما عرفتش كي دايره لهيه ما علينا كاين فين كيلعبوا الدراري كاين فين كيف قلت لكم وهنايا هاد الشيء باش ديري تصورات وقيله المهم كاين بزاف د الحاجات وما عرفتش شنو كاين هنا هذا باطو بعدا هذا اللي متكين عليه باطو مي ما عرفتش شنو كاين ملي واش كاين ريستورونيت ولا كاين شي اكتيفيتات اخرين مراد وسام راهم مشاو يعمروا مشاو يجيبوا لي زونطري وداكشي انا عاد باقي غادي نوض بالنسبه لهادو وقيله هادشي لي بواسون داكشي المهم لي بواسون ديالهم في الاثمنه ولكن راه كيف قلت لكم راه ماشي ديما تجي هنايا يعني مره بحال هاد لي بواسون هادو هي 25 ام ال يعني ديك البوتايات صغيور قد هكا دايرين لهم 7.50 اورو والكبيره شويه اللي فيها 65 ام ال سولتيلات دايره 12.50 اورو ما علينا وانا اخترت هذا غادي يجينا نقول له يجيب لي هذا زوين مراد وسام باغيين كوكا واليوم لانيفرسير ديالو ماشي مشكل انا ناخذ لهم لتر ديال كوكا وقيله دايره 10 اورو الليتر ديال كوكا فين شافها مراد هما راه قالها لي قال لي المهم هو هذا ما عرفتش فين هي المهم الا شفتوها الباطو ماشيه البنات بوكو جو سوي لا خصني ندير غميه اون فاس خاصني نكون اون فاس
خاصني المهم كيديروا الضو كيديروا بزاف. سي كي سا سي كوا سا او إلي لابا سا. المهم أنا جاية بلاصة خايبة مالوغوزمون الفوك جو رتورن جاية بلاصة خايبة. نروح مرمي تصور مشكل خزار داير. واو هادي الفوك جاي جي في فيلمي او ميم طون. اوكي البنات غادي نصور لكم الاول عاد نمشي نعمر ياكم. كاين في لي زونطري ياكم لونطري المهم اللي بحال الشلاضه كاين البيض كاين هاد السلطه هادي كاين هكا هادشي فيه الطون واقيلا. المهم كاين اللحم وكاين داكشي ديال الحلوف وداكشي ديال الدجاج راه ماشي حلال. كاين هذا ما عرفت جامبو ولا ما عرفت. كاين هذا حتى هو هادشي نتاع باستا راني ما عرفت شنو هذا. كاينين دي تروك هكا وليغوم و الحوت هادشي تقدروا تاخذوه. كاين هادي ما عرفتش شنو هي وصافي ما نعرف شنو هذا البزار الحمر واقيلا هذا اولا ما علينا. كاين هادو فوالا لي زونطري دايرين واحد السوشي بحال هكا ولكن ساندويتش. المهم زوين عندهم هادشي اون توكا الكوزينه هكا دايره. كاين هنا لي زونطري ولا كاين داكشي نتاع الحلوف والفرماج واقيلا. ما علينا. هنايا عاوتاني كاين هادشي كاين بحال لي بانكي داك الخبيز هذا كتعمريه انتي بحال كديري توست الو كديري السومون ديري اللي بغيتي. كاين هنا هادو جو كوا سي لي بواسون بولب هذا البولب وهنا الحوت هنا عايده هكا داير. وهنا جو كوا هنا كاين ديسير كي مصايبينو هنايا هكا دايرين كلشي مع بعضو. كاين هنا هادشي اوه كاين هنا هذا كيحمق كيحمق شوفي كي داير مالوغوزمون ما كيبان لكمش مزيان. كاين لي طاقشين وهادشي راه في ميزو هادشي ما كيجيبوش هكا 100% باسكو راه النص ديالهم خاصها تكون في ميزو. انت انا نعمر داكشي اللي نعمر وانا معاكم. هلا هلا ماجي C'est de l'onyx, vous connaissez l'onyx? Non. C'est une pierre qui fait rentrer le métal en vibration. Écoutez le bruit. Regardez la pierre. Vous voyez comme elle bouge? C'est quoi? On l'a dressé vos diagrammes, le C'est quoi ça, Sam? C'est quoi ça? Merci à vous. C'est quoi ça? Mario Sade, on a يجمع الطابلة ديال الشكل. J'ai pas compris, j'étais à 1 cm. Comment il a fait? Bah c'est la magie hein. Et il l'a pris ici, hein. C'est pas une truquée, hein. Oui je sais خداها هنايا وبدا كيحكها بالخاتم وهي ترجع بحال هكا. شوفوا الفيرني فاطمة كي كيشعلها يسطي ما شاء الله. هاد الفيرني اللي اخترنا زوين. شوفوا البنات شوف regarde la magie aussi. كل واحد شنو يدير له. Combien il a fait pour casser la cuillère? Attends, il va faire quoi? Il va faire quoi encore? Regarde. Ouh. C'est pas un chapeau. Oh. Oh. Waouh. Pourquoi il a fait deux? Il a fait deux, c'est ça qui a fait mort. Deux. Bravo. Bravo. Il a dit deux. Il y avait un, il est devenu deux.
تبارك الله. إذا تغرقت كيتسليش. واحد البنت تبارك الله طويله وانا صحاب لي دايره سبيكتاكل معاهم. اشنو يدير لي هادوك عاوتاني قبله هنا ناكل. Excusez-moi, je peux avoir une paille s'il vous plaît? Merci, c'est gentil. Et pour ce faire, vous allez tous participer à un quiz musical. D'accord, parfait. Les règles sont simples. Nous allons passer une musique dans le restaurant et vous allez devoir deviner le titre de la chanson et le nom du chanteur ou de la chanteuse. Il me faut les deux bonnes réponses, sinon vous avez perdu. Et une règle très importante, afin que je vienne vous voir atteindre pour valider vos réponses, il va falloir attirer mon attention. Et pour ce repère, on a un rituel. Il faut lever la main le plus haut possible et crier très fort la buse. On va faire un essai. Levez la main tout le monde. Levez la main, essayez pas de lever la main tout le monde. Et à 3, on va crier la buse. 1, 2, 3. La buse. Merci. C'est bien. Et je pense que vous pouvez le faire beaucoup mieux, on va le faire. 1, 2, 3. La buse. La buse. C'est quoi la musique? المهم البنات هنايا كانت لا موزيك بيان سور على داكشي حيدنا حيت ما عندناش حقوق نشر د لا موزيك وكل شيء. ان توكا فريمون البنات كان زوين هادشي. وهنايا كنا كنهضروا انا ومراد على ود الغيستو وكل شيء، اول مره نجيو لها بيان سور. وما عرفتش واش وريت لكم ولا لا. كان عندهم من غروند بايا صراحه كانت عجبتني بالحوت وكل شيء، ولكن مالوغوزمون كتعرفوا البايا الحقيقيه كيكونوا فيها لي كويس دو بولي وحتى الحوت. كان بامكاني زعما نحيد لي كويس وناكل غير الحوت وهذا، ولكن كوميم راه طابو فيه وكل شيء، على داكشي ما خديتهاش. لكن الصراحه كتبان بنينه صراحه، شهاتني والله ما نتعطلش بزاف. غادي نعمل شي بايا غتشوفوها بنيت. المهم البنات هنايا رجعت لكم هنايا لهاد البلاصه، حيت خلي مراد ما صورتش واحد الجهه اخرى كان فيها لي زونطري كتار، كانوا لي زونطري بزاف البنات. المهم البايا على من هضرت لكم هي هذه فنه، وكانت لا موزيك مجهده هنا وكلشي كيشطح كلشي كيزدندن. المهم هنا كيضربوا بالدرابك والاغاني وهنا كيشطحوا. المهم بزاف المهم بزاف الجو كان زوين رائع. المهم صورت لكم البايا شويه ودزت عاوتاني هنايا فين كاينين الناس كيقليو داكشي، كيحمروا لك الحوت، عندهم الحوت خضار، عندهم بزاف د الحاجات. ما قدرتش نشوف كلشي تلمو كان عامر الحال. المهم صراحه البنات عامر البوفي من ديك الجهه عامر بزاف. كنت باغيه نصور لكم على ود شنو كاين عندهم بالبوفي وداكشي، ولكن غادي نخلي بوغ صافي. المهم غادي نشوفكم من بعد ونصور لكم كلشي. البنات كاين سبيكتاكل اخر، كاين سبيكتاكل ديال هادي مع العافيه. واو. المهم الحبيبات ديالي سبيكتاكل دابا وساعه كانوا كيديروا في ديك البلاصه والبلاصه اخرى. دابا وساعه يعني كتاكلي ما حسيناش بالجلسه. بيان سور هاد الغيستو البنات نشرح لكم اكثر، ما عرفتش لادريس اكزاكت، ولكن لا نفكر مراد يحطها لكم مثلا صندوق الواس ولا حاجه بحال هكا. صراحه لا ما هي كولابوراسيون ما هي والو، خلصنا بفلوسنا وكل شيء، ولكن زوينه البلاصه الا بغاو الناس يمشيو لها وكل شيء. ساعه دوسمو سيل تو بلي الا بغاو الناس يمشيو لها وكل شيء. دابا وساعه والله ما حسينا بالوقت اللي جلسنا. هي بالريزيرفاسيون اسا كيف قلت لكم، هي بالريزيرفاسيون ريزيرفينا يعني على لافونس. و لقينا واحد البلاصه هي نتاع من 6:30 حتى ل 9، ومن بعد عاوتاني كياخذوا ناس اخرين من 9 عاوتاني 3 السوايع اللي كتبقاو لك والله ما كتحسيها. انا قلت زعما ما نقدروش كاع ندوزو 3 السوايع، ما فاتت ما حسيناش بها نهائيا. مي فريمون روعه. شكمرينا كاع الرحيمه بالطقس كيتحرك على الكيس. انا البنات قبيله صورت لكم الديسير هنا، نسيت ما صورت لكمش هذا الجميل هذا الشكلاط هكا. هادو كله شكلاط البنات كيديروا لك لي بروشيت هنا وعمري فيه اللي بغيتي. شوفوا شحال الديسير ما شاء الله، ولكن الديسير دو فغي نعمروا فيهم لي بروشيت اللي بغينا ندوزو في الشكلاط هكا. عشاق الشوكولا. المهم كاين اللي فخوي، انا ندير واقيلا اللي فخوي بالشكلاط.
هادي غادي تكون كتحمق هادي. وانتو كاين بلون كاين لا موس شوكولا كوم سا. تيراميسو نشوف كيحمق في الغيسطو الصراحه. دابا البنات غادي يجيبوا الكاطو الكبير لسام في الشاطو، غادي نديرلو لابلاص، غادي يدهش صبارو خاصو يشعلوهم. سام تاتو كوا كوا anniversaire anniversaire de qui anniversaire de Sam. Milio, anniversaire de Sam. Là-bas. Tu auras combien? Tu auras quel âge? Non, toi tu auras quel âge? Quel âge? 3 ans. Vraiment. Waouh. Waouh. Et toi de peu. Waouh. Attends. Calme. Anniversaire, Sam. Joyeux anniversaire. Allez, tu souffles. Allez, souffle. Tout. Voilà. Encore. Presque. Il en reste là. C'est ce que je préfère. Ils sont 3. On va le faire en cuisine. Oui, il va couper, il va ramener, d'accord, gâteau pour manger. Merci, c'est gentil. Merci. C'était bien le gros gâteau? Wow, il va couper, monsieur. Il va ramener un gros part de gâteau. C'était bien ça. هنا احنا جلسنا هنا جيت دابور باسكو اللي ما عنديش اللي عاطيه ظهري لكلشي داكشي الزوين. المهم دابا غادي يديروا واقيلا ديك لا باغار بين لي بيغات اللي كيضربوا بيناتهم زعما بالمواس تو انت غادي نشوفوا سي بيان. Ah oui, j'ai montré tout. Explosé, j'aimerais bien tout manger, mais c'est impossible. impossible. كنبان بال هنايا ولكن سي با غير مع الاضاءه وصافي البنات هكا هي هكا فهمتوا. المهم انا داك الساعه نشوفوا فن البنات صراحه تقال عام الحال والاغلبيه كيجيو يديروا لي زانيفرسير لولادهم باسكو سي لو ميور اندروا لانيفرسير الدراري. ودابا باقي ما وريتلكمش بلي كاين فين كيلعبوا الدراري. الله يهني. Tu le dis sur quoi ça? On va payer combien? 119 €. ولكن المهم زوين pour une fois dans l'année. واخا يا سامحتك. مراد باقي ما حيدش منها العينين. Non, je regardais les photos. Mais on connaît déjà. Pour voir si c'était bon. On savait déjà. Oui. Regardez là. المهم البنات بالنسبه للثمن هو 119 € كيف شفتوا بالكاطو بكلشي، ولكن ديك الكاطو اللي كيجيبوا في الاول هو غير ديكور للشميعات وكيبقى سوفونير، ولكن الكاطو ديال بصح كتكومونديوه عندهم وحنايا توتاليتي بالكاطو بكلشي فهمتوا. يعني كيجيبوا لنا حنا كوموندينا دي باغ ديال الكاطو، حنا 3 بينا خدينا 3 د لي باغ، حنا خدينا فرامبواز وسام كان بغا شوكولا وخدينا له شوكولا. مي حتى الاخر اللي جابوهم يمكن نصورهم لكم واش كانوا باينين في الفيديو ولا ما تشوفوا. Ah, il est là-bas. Oui, Jacques Daniel. Aujourd'hui, promotion sur l'Europe. Pour 3 bouteilles achetées, je vous offre la 4e bouteille, ainsi que ce magnifique objet, j'ai nommé le Bidouillot transporteur. Attends. كيفاش ما نزيد؟ C'est ton jour de chance, l'ami. En plus, il n'est pas cher. Approche. J'ai trouvé intelligent. Aujourd'hui, exceptionnellement, pour 3 acheter la 4e bouteille et d'offert, ainsi que ce magnifique Bidouillot. Wow, ça sert à quoi le Bidouillot là? Eh bien, c'est du crédit.
le Vitouillot Transport. J'étais un voleur. Pardon? Un sale voleur. Excuse-moi. Jamais. يخوفني انا ما عندي فوبي من المش وديك التخربيق. او ماي جاد ليش تفزت مرات مش عايزة ما قربيش البرا. تن تن تررن تررن تن تررن. وي واو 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 واو. C'est ça ou pas? Le feu c'est ça? أنا عارفة. Tu es content mon chéri? Tu es content mon chéri? C'est ton anniversaire mon bébé. C'est pour toi. Commence à pleurer, mais sérieusement. Sam, c'est pas vrai, il l'a pas jeté, c'est pas, c'est une poupée. Parce qu'il est mort, parce qu'il est mort. Il est pas mort. Parce qu'il est mort, Arrête, il va pleurer. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Pour déchiffrer, il va falloir payer. C'est quoi ça? C'est pas gratuit. Ça a déclenché un mécanisme. Vous avez vu quelque chose? Ça me fait rire. Ça va péter! C'est quoi ça? C'est quoi sa tête? Regarde la fumée. Sam, monsieur. Sam, monsieur a piqué, ça pique. Oh! Non, ses cheveux. On va les balayer. Il est bizarre. Aïe aïe. Là-bas, regardez, c'est là-bas. Regarde là-bas. أيوة حلف أمه البنات حلف أمه regarde. Oui. Attention monsieur. هنا في كيلعبوا البنات. Quoi? Les pédopirates. Oh là là, montre bien. برافو كيبيعوا البنات. سالينا المهم دوزناها مخيره مي فريمون لانيفرسير. C'est passé vite. Ça a duré 3 heures, mais comment c'est passé vite? اول مره نجلس في شي ريستو واقيلا كتازي 3 heures. C'est dommage, on pouvait pas rester plus pour les enfants et tout. سي فري باسكو عندهم تيلمون سبيكتاكل وانت كتاكلي tu peux pas. يعني انا صورت لكم غير شويه راه كاين كثر. يعني تيلمون كاين سبيكتاكلات وانت كتاكلي. Profiter des gens. سقطوا حيت راه بزاف. C'était quand même incroyable. Pour les enfants. Pour les enfants, c'est un truc. يعني سي سون ميون انيفرسير جو كخوا كاع من داكشي اللي دوز. باسكو انا ندير له شي حاجه في الدار يعني ضروري هيدا حفيله بالسميه ديالو ديك الاخر. ولكن الحاجه اللي بغيت نقول لكم هي تعصبنا بزاف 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 على ود لا طابليت ديالو اللي خدينا له. ما عرفتش واش قلتها لكم باسكو لا بخي ان كادو خدينا له كادو زوين بزاف نورمالمون. والله بدلنا 3 د لي سيت على ود ديك باش توصل لينا اليوم.
ساعة آخرها ما وصليناش اليوم أكوز ديال واحد الجوج اللي كيديروا ديك كرونوبوست. Sur la Fnac. La Fnac, ils ont au bout de 2 ou 3 jours. C'est moi qui les ai appelés, c'est même pas eux. Pour dire, pour savoir où c'était, parce que il avait toujours pas envoyé. Et après ils me disent il y a pas de stock. Ils me disent il y a pas de stock. Alors que هما ما قالوا لنا والو حنا كوموندينو ils ont pris déjà الفلوس. كانوا خداو الفلوس. J'ai annulé la commande. J'ai commandé chez Darty. Darty, soi-disant, il était en stock. Le lendemain, je les appelle. J'aurais dit, il faut absolument que je reçoive pour samedi. Normalement, je devais le recevoir vendredi. Ils m'ont dit, je leur ai dit, il faut absolument que je reçoive au moins pour samedi. Et ils me disent, ah bah non, en fait, on n'a pas encore reçu, donc ça arrivera pas samedi, ça arrivera au moins lundi. Pareil, la même J'ai annulé la commande une deuxième fois. Troisième fois, je commande vendredi sur rue du Commerce. Pour la livraison le lendemain. Donc ça devait arriver samedi. On a payé plus, hein. Voilà, j'ai payé plus livraison Chronopost pour le lendemain. Et même le prix de la tablette. Vous l'avez payé plus. Oui. Et comment ça s'appelle? Et ça se passait bien au début. Ils ont expédié le produit cette fois-ci. C'est les seuls qui l'ont envoyé. Ils l'ont envoyé. Il devait arriver ce matin avec Chronopost. Et ce matin, je regarde le suivi, ça se passe bien. Oui, vous allez recevoir aujourd'hui, vous allez recevoir aujourd'hui. Et après, à midi et quelques, en fait, parce que c'était un Chronopost, mais en relais, en point relais. Mais en fait, le point relais, il est fermé. Donc, vous le recevrez lundi. Il a appelé en plus. Alors déjà, le point relais, il n'était pas fermé du tout. Parce que j'ai vérifié les horaires, il n'était pas fermé. Ensuite, je les ai appelés, ils m'ont confirmé qu'ils n'étaient pas fermés. J'ai appelé rue du Commerce. Non, d'abord j'ai appelé Chronopost pour leur expliquer qu'est-ce que c'est que ça, c'est pas fermé, je sais pas quoi. Je suis resté avec eux une demi-heure au téléphone. Ils voulaient pas, parce que le statut qu'ils avaient mis en dernier où ils disaient le truc, le point relais fermé, oui. C'était 10 minutes avant que je les appelle, 10-15 minutes. D'accord. Je les appelle, je voulais en urgence qu'ils appellent le livreur, qui lui disent qu'est-ce que c'est que ce bordel? Si c'est pas fermé, qu'il aille le mettre. Si c'est fermé, qu'il le ramène à un autre point relais. Pourquoi livrer lundi? Je comprends pas. Qu'il le ramène à un autre point relais. C'est pas le seul point relais du monde. En plus, là qu'on a précisé. اليوم l'anniversaire. Je les appelle donc pour leur dire ça. Non, on peut pas contacter le livreur. Non, on peut pas contacter le livreur. Non, on peut pas contacter le livreur. À croire que le livreur c'est Dieu. Personne n'a le droit de le contacter par téléphone. C'est le PDG de Chronopost, le livreur. Personne, je leur ai dit arrêtez de vous foutre de ma gueule, contactez-le, ou si vous là dans votre service client là vous pouvez pas le contacter, contactez quelqu'un d'autre, l'agence ou je sais pas quoi, qui eux peuvent contacter le livreur. Arrêtez de me faire croire qu'ils ont pas de numéro de téléphone. De toute façon les livreurs eux-mêmes ils nous appellent à chaque fois sur notre téléphone quand ils veulent nous faire une livraison. Donc arrêtez de nous faire croire qu'ils ont pas de téléphone. Et non, on peut pas. Pendant une demi-heure, il m'a tenu la jambe. Non, on peut pas. Une demi-heure. Tout ça pour appeler, parce que le gars il devait être encore dans la zone, ça faisait 10 minutes, il devait être dans la zone, une demi-heure, non, voilà, il pouvait pas. Non, on peut pas livrer, vous serez livré lundi. Dans 300 mètres, ensuite j'appelle rue du Commerce, ils me disent qu'ils peuvent rien faire, je serai livré lundi. J'appelle le point relais, pour savoir s'il était ouvert ou pas. Parce qu'ils ont dit qu'il n'était pas ouvert. Et là, je l'appelle, bonjour, oui, je voulais savoir si vous êtes ouvert et tout. Je dis oui, bien sûr. Je dis oui, je voulais vérifier parce que je devais avoir une livraison chez vous aujourd'hui. Et sur Chronopost, c'est marqué que vous n'êtes pas ouvert. Et là, il me dit, ah oui, non, mais ça, on a des problèmes incroyables avec eux. On a des problèmes incroyables avec eux. Il faut faire le tour, oui. On a des gros problèmes avec Chronopost. En ce moment, c'est très grave ce qui se passe. Il a dit le samedi, c'est des jeunes là, les livreurs là, c'est des petits voyous là. Le samedi, quand dans leur comment ça s'appelle, dans leur truc de collecte des colis, ils voient un colis au nom de ce point relais. Le samedi, ils les prennent pas du tout. Pourquoi? Ils les prennent pas avec eux dans le camion, parce que ils veulent pas travailler plus, parce qu'apparemment dans ce point relais là il y a beaucoup de retours, les gens ils font beaucoup de retours, je sais pas quoi, et du coup eux ça leur fait du travail en plus, et comme c'est samedi ils veulent pas, et donc ils prennent même pas les colis dans le camion. Ça veut dire l'excuse qu'ils avaient mis Chronopost dans leur site comme quoi le point relais était fermé aujourd'hui, c'est faux, complètement faux. Ça doit être eux les livreurs qui ont mis ça, c'est complètement faux. La vérité c'était qu'ils ont même pas pris la peine de prendre les colis dans leur camion parce qu'ils voulaient pas. Ils voulaient pas les livrer. Ils voulaient pas les livrer.
وحنايا بقينا بلا Est-ce que vous vous rendez compte de la gravité du truc? Où on en est rendu? Dans 600 mètres, utilisez la voie. كاينين كيعكزوا الخدمه ولكن حنا اللي كنتابعوا عرفتوا زدنا الثمن زدنا في الاخر وما خديناش la couleur qu'on a volée au début. Imagine déjà c'était un truc hyper urgent. Mais imagine si c'était un truc encore plus urgent, je sais pas moi, un truc, un médicament, un truc, je sais pas, c'était vrai. mais un truc qu'ils avaient absolument besoin aujourd'hui. Ah bah non, on n'a pas envie de travailler, alors on va le laisser. وعاد خلصنا عليه الزياده باش يوصلنا اليوم. Imagine. C'est incroyable. C'est Chronopost. Normalement ils sont censés livrer. Pour le transport. Et le problème, comment ça s'appelle, le pont relais, il a dit qu'il les avait contactés, leurs supérieurs et tout ça, que soi-disant ils allaient faire quelque chose contre eux. Non, bon, je sais pas. J'espère, parce que là, à ce niveau-là, c'est vraiment, c'est des voyous. C'est des voyous. On dirait هذوك اللي كيدقوا علينا على شي حاجه ريكوموندي وكيجيبوها لنا وكيحطوا لنا البرا بلا ما يسرسلوا في الدار وكيقولوا وكيعذبوك حتى البوست. Incroyable. Donc, on dirait ça. Tout ça pour dire, je vous déconseille vraiment d'utiliser Chronopost. Je sais que c'est bien des fois pour la livraison un jour et tout ça. Essayez au maximum de ne pas utiliser parce que c'est pas la première, ni la deuxième, ni la troisième, ni la quatrième, ni la cinquième fois. Surtout les anniversaires. Cette année, le nombre de fois où les colis sont arrivés en retard ou même sont pas arrivés du tout. Tu te rappelles l'iPhone? Le téléphone. كان باغي يشري قبل هذا التليفون ديالك كان باغي يشري ايفون 10. Le nombre de fois, je crois que 80% de mes commandes ont été retardées. Ont été retardées en tout cas. iPhone 10 déjà يقيم un mois maintenant. Hein? Il est resté combien iPhone 10? Mais on l'a jamais vu. On l'a jamais vu jusqu'à qu'il me rembourse. رمبورساونا ولكن حتى هما عمال نلقاوه يمكن خداو. Et un autre colis une fois, je sais plus c'était quand on avait fait. Porte bébé de ça. Ouais, voilà. C'était aussi beaucoup de choses. Bref, كان بزاف د الحاجات. évitez Chronopost si vous pouvez éviter Chronopost, c'est vraiment de la merde. C'est de la grosse merde. كيعكزوا الخدمه surtout les trucs là le samedi. Surtout la livraison samedi je crois. En plus, à part le côté des délais. À part le côté des délais. Apparemment leur fonctionnement c'est comme ils jettent les colis et tout ça, c'est de la merde. Ils font pas attention à ce qu'il y a dans les colis et tout ça. Bref, évitez au maximum Chronopost, évitez Fnac et Darty, c'est de la merde. Commandez sur Amazon, Amazon c'est des professionnels, eux il y a aucun problème. Amazon, si vous avez le moins de problème avec eux, doucement, Amazon si vous avez le moins de problème avec eux, vous les appelez leur service client, en 1 minute vous avez une solution. Eux c'est des vrais professionnels. Fnac, Darty, c'est de la merde. Rue du Commerce, ça va. Fnac, Darty, évitez au maximum, c'est de la merde. Voilà. فوالا البنات المهم دوزوها علينا اون توكا اون فا دير لو كادو اللي خدينا له لسام خديت له صراحه دو اللي زوينين وواحد عادي اون توكا غادي نقول لكم مراد شنو هي لا تابليت. انا كنعرف بلي هي ان تابليت دو ابل اللي هي ايباد ديال ايفون ايباد ديال ايفون ايباد ديال ديك ابل. Ou c'est quoi le numéro 1? C'est pas quoi? C'est le numéro 10, 4 En fait, il y a le iPad 2019, mais nous on a pris le 2018 parce que on lui a pris une pochette spéciale. Et cette pochette elle existe pas dans la version 2019 parce qu'il est un peu plus grand le 2019. Le pire c'est que j'ai payé le même prix que la version 2019. C'est pareil. Voire plus. Alors, on aura plus. Parce que j'ai vu la 2019, je crois, à 300 € comme ça. Celle-là, on l'a pris à 315. C'était en promotion? Ouais, pendant le Black Friday. Normalement, c'est quand même cher. Donc, on a payé plus cher pour une version plus ancienne. Mais bon, apparemment, entre les deux versions, il n'y a aucune différence à part la taille. Vraiment aucune différence. La taille, يعني 2019 كانت كبيرة وأنا سام باش نعطيه له حيت أنا عندي iPad. iPad إنه c'est quel numéro? 4? Quel iPad? iPad إنه جاهز. C'est le 2, ça c'est le 2. المهم عندي واحد وكنت عطيته له لسام هذاك نفس كتعرفوهم ديك لي ايباد ديالهم ديال ابل. ايوا عطيته له لسام وهو يهرسوا لي وقعدت فرصه ما بقيتش كنبغي نعطيه له الدجاجه مهرسه لا يجرح راسو. ايوا خدينا له هاد الفيرسيون هادي صراحه 2019 باغي لا كبيره شويه سينو ديك 2019 يلاه خرجات وما دارولهاش لا بوشيت صغيره. ما دارولهاش لا بوشيت ديالها ديال دري صغار كيقولوا لي كيشريوها الكبار. وخدينا هذيك ديال 2018 شويه صغيره عليها باغي بريسك. وبالنسبه للمحتوى اللي كان داخل فوالا هي هكا قد هكا وداكشي الداخل ديالها باغي وخلصناها عاد بلو شير على هذا. Il y a aucune différence au niveau des comment ça s'appelle les applications au niveau de toutes les caractéristiques. La seule différence c'est la taille apparemment. D'accord. Et خدينا له لا بوشيت à part. لا بوشيت وصلت لاخذ ليه سينو الايباد هو اللي هذا نشاركو معكم ان شاء الله. وخدينا في بروموسيون ديال بلاك فرايداي بشي 300 هكاك ثاني النانو واقيلا 318 ياك
318 là. De quoi? كيواني تنقسي تمن 300. 300... Attends. Je crois avec la livraison c'était même plus. Ça faisait... Attends, 300... Elle était à 315... Ouais, 318, plus j'ai pu rajouter 8 € de livraison. Oui, voilà. Juste la livraison Chronopost. Voilà. Ça va rembourser la livraison. Ah bah bien sûr, j'aurais... Quand je les ai appelés, j'aurais... Ah oui. Quand j'ai appelé rue du commerce, j'aurais dit... Bon, de toute façon, vous pouvez rien faire là, vous avez aucune solution à me proposer pour l'avoir aujourd'hui. Ils m'ont dit non, il n'y a aucune solution et tout. J'aurais dit bon, bah déjà, de toute façon, vous me remboursez les frais de livraison là. Et après, ce qu'elle m'a dit, elle m'a fait rigoler, elle a dit ouais, d'accord, on va vous faire un geste commercial pour les frais de livraison. J'ai dit, pardon, vous avez dit quoi? Un geste commercial? Un geste commercial, ça veut dire comme si elle me faisait une faveur. Comme si, ah bah tiens, voilà, un geste commercial. C'est pas un geste commercial. Si j'avais pas pris ce mode de livraison, je l'aurais reçu lundi de toute façon. Donc c'est pas un geste commercial, je suis désolé. Là, c'est juste votre escroquerie, vous me la remboursez. J'ai dit comme ça, cette escroquerie, là, vous me la remboursez. Voilà, c'est mieux. فوالا ماشي اون سون فو زعما 8 € صافي، ولكن باش يديروها البنات باش يوصل لك في النهار وفي الاخر ما يوصلكش في ديك النهار، يوصل لك بحال الاخرين. علاش زدنا اصلا الثمن فيه وعلاش زدناها؟ باسكو الاخرين كان موانشر كان 300 الثمن ديال التابلت. ما عرفتش شحال كيديروا في الحقيقه البنات في المكازا، كانوا واقيلا 500 ولا ما عرفتش، ولكن هما راه دايرين لهم بلاك فرايداي. ايوا صافي الحبيبات ديالي، وخديت له هذا وخديت له واحد، خدينا له هذا وخديت له انا واحد الروبو خديته كان داير شي 50 € ولا ما عرفت، ولقيته عندها اكسي سبحان الله العظيم. هو الاخر اللي كنبقى لهم وكنت شاركته معكم، مشيت درت لي زاجا ديالي تما، دخلت غندور ندوز الوقت، ساعه خرجت من تما ب 75 € من اكسيون، شريت كلشي داكشي البونور ديالي والله العظيم لقيته تما ديك النهار. ملي ما كتعوليش عليها وكتقولي ما غاديش نشري شي حاجه، تما فين كتلقاي كلشي كيقولوا لك مرحبا حبيباتي. اكسيون كنت ضربت عليه، كنت قلت ما كنلقى فيه والو دابا ساعه والله الا جابوا كلشي، جابوا حتى ديك الشبيكات اللي كنت بغيت وكلشي. ما علينا غادي ندخلها لكم في شي فلوق ان شاء الله. وشنو اخر؟ وتما فين خديت له ديك الروبا غادي تشوفوه معايا ان شاء الله، يا اما دابا يا اما غدا ان شاء الله، حيت غادي نعمل له بتي ترويك في الدار ان شاء الله يا ربي. والمهم غادي نشاركو معكم يمكن في نفس لا فيديو اللي ما كانش طويل بزاف، غادي نشاركو معكم. وهذا ما كان حبيباتي، والله الا كيضحكوا على الناس صراحه. ماشي لا بروميير فوا، جو كخوا ميم مون انيفرسير، جو كخوا تيليفوني نو يافا مون انيفرسير. Mon téléphone, tout le temps, il y a tout le temps des retards. Tout le temps. Les questions qu'on doit se poser, c'est est-ce qu'il y a des choses qui sont pas arrivées en retard? C'est incroyable. Avant, c'était pas comme ça. Hein. Avant, c'est depuis que j'ai remarqué, c'est depuis que pratiquement tous les sites, ils se mettent à utiliser Chronopost, parce qu'à mon avis, ça devient moins cher pour eux. Et les gens, ils ont de moins en moins envie d'attendre. Maintenant, avant, on attendait 1 semaine, 2 semaines pour recevoir des colis. Maintenant, les gens, ils ont de moins en moins envie d'attendre. Ils ont vu qu'Amazon, il faisait des trucs en un jour. 3 jours. Un jour, voire le même jour. Maintenant, le même jour, t'es livré. Tout le monde, ils sont obligés de s'adapter. Tout le monde utilise Chronopost. Et c'est la catastrophe. C'est une catastrophe. Catastrophe. ايوا المهم حبيبات ديالي، المهم بعدا دوزنا النهار واعر صراحه. عيد الميلاد تام غادي يبقى له مرسخ، عمر غادي ينسى زوين بزاف وعجبو الحال، كان حال فمو عرفتو لا عليه بالضحك. كيسكي يا ماما كيسكي صافي حبيباتي. ما كنتش كملت معكم الهضره، سام كان كيبكي بحال اللي حاجه غادي يراد ولا وخوفني، وصافي وقطع ديريكت حيت انا مولفه مني كيرد مني كياكل ولا. وصافي الحمد لله حنا علينا قربنا نوصلوا، راه حنا في نوض ديجا ايوا صافي، ولكن مدقدقين ما تصوروش. غادي نمشي دابا، نورمالمون كنت قلت غادي نعمل الميناج، جي في الميناج بكري سي با يمكن نفيق بكري ولا، حيت خاصني ضروري نعمل شي حاجه لسامي ان شاء الله غدا. وانتو غادي نمشي نعطيه الكادو ديالو دابا، ولا كان فايق نعطيلو بعدا ديك الكادو الثاني والاخر حتى نهار الاثنين ان شاء الله، حتى هذا غادي يفرح له غادي يعجبو. يلا وغادي نبارطاج معكم شويتيتا. Mais c'est quoi? C'est un cadeau. C'est un cadeau. Cadeau de Sam. Ça, c'est l'épée de Sam. De Pirate. Allez, on s'en fout, maman, donne le cadeau. Cadeau. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh là là. Mais c'est quoi? Tout qui tombe, allez. Tout qui tombe. Parce que y a pas. 1, 2, 3. Ouais.
C'est quoi ça? Hein? Il est cher. Il a dit il est cher. Oui, ma chérie, il est cher. Ça. Tu sais pas quoi, Yak? Parce qu'on l'avait vu sur un site Viens voir. il y a longtemps. Comment tu te rappelles de ça? Waouh. C'est le robot qu'on a vu ensemble, Sam? Appuie On l'a sur vu son où? ventre. Sam, on l'a vu où ça? Oh! Il va. Route le ventre. Et il roule aussi, il roule. Il roule. Mais il faut ouvrir. Attends. Non. Non, il roule tout seul. Commande. T'es content? T'aimes bien? Ouvre, T'aimes bien, Sam? maman. T'aimes bien ou pas? Après, un gros cadeau d'entrée va venir. Oui. Wow. Tu sais, Sam, il y a aussi un autre cadeau, mais il n'est pas encore arrivé. Il n'est pas encore arrivé, c'est un gros cadeau. Tu vas aimer, tu vas le mettre tout le temps dans la chambre. Parce que Chronopost, il est méchant. Il y a beaucoup de cadeaux. Fais bisous, maman. Et moi? Et moi? Ah, Et merci moi? beaucoup les cadeaux. Et moi? Mmh. Merci mon chéri. Dis merci papa aussi. Bah, c'est- Papa, il a Ah bon? Comment tu sais que c'est maman qui a pris ça? Parce que toi tu l'as dit, c'est cher. Bah, papa, il t'a pris le cadeau de lundi. C'est papa et maman, c'est les deux Sam. Dis merci papa aussi. Dis merci papa. Oui, mais dis merci papa. Oui, c'est cher. Et tu sais, il y a un autre cadeau aussi. Mais il n'est pas là. Il va arriver après-demain. D'accord? Comment on ouvre ça? Comme ça. Attends. Attends. Voilà. Après, on va ouvrir aussi ça. Ah, voilà. Et comme ça. Voilà. Wow. Attends, il y a encore ici. Ah, compliqué. Complication relative. Sam, il va voir son copain. J'aimerais bien laisser la chambre comme ça vide. Ça est tout Pour cher. faire un studio d'enregistrement. Voilà. Avec un fond vert ici, là. Voilà. C'est quoi ça, Mara? Ah, Comment on marche? Comment il fait? Ah, il faut ça. C'est normal. il a dit appuie sur mon ventre pour choisir un jeu. Appuie sur son ventre. Ah, allez, roule. Comment il roule? Le cahier. المهم البنات صافي سالينا. المهم كلشي كان زوين. شاركت معكم ديبتي لحظات هكا منين درنا عطينا للسام كلشي. المهم الصراحه دوزنا نهار زوين بزاف. كنتمنى لكل وحده فيكم تفرح مع وليداتها، تمشي تبدل الجو، تحس براسها بحال اللي اول مره، بحال هذيك الاحساس اللي كنحسو ملي كنمشيو لديزني لاند، كتبدلي الجو وهذا يعني واحد العالم اخر. كتحسي براسك ما راكيش كاع في العالم ديالنا ولا هذا. المهم زوين بزاف الصراحه والدراري كيفرحوا. والمهم بغيت غير نزيد لكم في يعني باش تغونسينيو مزيان على ود هذا الريستورون، باللي الا درتو لولادكم لانيفرسير وبغيتو ديو معاكم جوج دراري صحابهم ولا 3 ولا 4، راه كل دري كتخلصوا عليه 50 اورو باش يديروا له العيد الميلاد، باش يحتفلوا معاه في العيد الميلاد. كل دري كديوه معاكم يعني 50 اورو، الا ديتو 4 راه 200 اورو، 2200 اورو. فوالا البنات هذا مكان بلا الثمن ديالكم نتوما وولادكم وكل شيء. وصافي المهم دوزناها زوينه الصراحه وكلشي كان واعر. ودابا ان شاء الله حتى النهار الثاني نشارك معكم الكادو ديال سام اللي دار له بابا واللي زوين صراحه. هذا مكان، وكنتمنى يكون عجب لكم الفيديو. كنبغيكم بزاف وشكرا بزاف على مشاهده الفيديو من الاول حتى الاخر. والى عجبكم نيزيتي با انكم ديروا لي لايك وتشاركوا مع اصحابكم وحبابكم. باي باي، بسلام عليكم.